Тӗп хулан кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ районӗнче Сӑкӑт юханшывӗ хӗрринчи Юманлӑхра Дубрава парк микрорайон тумалли проекта Шупашкар хулин администрацийӗнче йӗркеленӗ итлевре сӳтсе яврӗҫ. Унта кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем хутшӑнчӗҫ. Вӗсене пулас микрорайон проекчӗпе тата ӑна туса хатӗрлекенсемпе паллаштарчӗҫ. Кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ районӗнче ҫӗкленмелли микрорайон нумайӑшне калаҫтарать. Сӑкӑт юханшывӗ, Миттов бульварӗ, Фруктовая тата Тополиная урамсем. Ҫак вырӑнта пулмалла микрорайон. Иртнӗ ҫул утӑ уйӑхӗнче ку ыйтупа пӗрремӗш итлев пулнӑ. Анчах ун чухне проекта вӗҫлемен пулнӑ, ҫынсене вара ҫуртсем хӑпартма пуҫласан симӗс зонӑран мӗн тӑрса юласси кӑсӑклантарнӑ. Хӗрӳ тавлашу хыҫҫӑн Шупашкар хула администрацийӗ проект тӑвакансене халӑх ыйтӑвне шута илме ыйтнӑччӗ. Сӗнӳсене пурнӑҫлани ҫак черетлӗ итлевре паллӑ пулчӗ те. Проекта хатӗрленӗ чухне улшӑнусем пулнӑ. Ҫурт хутне чакарнӑ, транспорт ҫӳремелли ҫула пӗр енчен пӗтернӗ, хваттер шутне пӗчӗклетнӗ. Апла пулин те ыйту ҫук мар. Микрорайон пулмалли вырӑнта спортпа туслисене курма пулать. Хӗлле кунта йӗлтӗрпе ярӑнаҫҫӗ, ҫулла чупаҫҫӗ. Ҫуртсем хӑпартсан мӗн пулать-ха? Хуравӗ те тӳрех пулчӗ. Йӗлтӗр трасси микрорайон территорине лекмест иккен, юнашар иртет. Кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ районӗнче тепӗр районпа ҫыхӑнтаракан ҫуран ҫӳремелли вырӑнсене те упраса хӑварма шантараҫҫӗ. Ҫак вырӑна хӑтлатма та палӑртаҫҫӗ. Паллах, шкулпа ача сачӗ ыйтӑвӗ те нумайӑшне хумхантарать. Ҫуртсене хӑпартма пуҫласанах кунта ача садне тума тытӑнӗҫ. Шантарни пурнӑҫланӗ-и? Ҫакна Чӑваш Енри строительство министерстви пӑхса тӑрӗ.